¿Qué tal? Bruxismo. ¿De dónde viene el bruxismo? ¿Por qué aprieto los dientes que parece que me van a estallar? ¿Y por qué por la noche? Por la noche cuando dormimos es cuando el cuerpo libera las tensiones, se limpia a nivel físico y a nivel emocional también. Libera las tensiones emocionales, con lo cual apretamos los dientes y bueno, hacemos una serie de cosas que nos ayudan a liberar esas tensiones. Vale, ¿cómo podemos aliviar el bruxismo? De una manera rápida e inmediata. Tenemos dos puntitos aquí, justo en el juego de la mandíbula, ¿vale? Si eres una persona que aprieta mucho los dientes, tendrás aquí dos bolitas, a esta altura, más o menos. Si no encuentras bien, abres y cierras la mandíbula y donde hace el juego, ahí hay dos bolitas que tú aprietas y va a doler horrores, ¿vale? Aprietas esos puntitos, ¿vale? Masajeas, das vueltas. Tienes que encontrar que hay dos bolitas, ¿vale? Aprietas, das vueltas, masajeas. Si quieres acompañas con la respiración por la nariz. Sueltas por la boca, de manera que se va a ir aliviando mejor, más rápido. ¿Vale? Puedes apretar, mantener y hacer respiraciones o masajear. ¿Vale? Si quieres masajearte con alguna esencia que tengas por casa, esencia de azahar, esencia de menta, cualquiera de las dos, ¿vale? Esto nos va a liberar la tensión de la mandíbula, ¿vale? Muchos de los dolores de dientes, sobre todo de la zona baja, tienen que ver con este punto de aquí. Ya he comentado en algún vídeo que cuando te duelen los dientes de abajo, cuando es un dolor del nervio, o sea, es que me duele como el nervio, apriétate aquí que se te va a soltar, ¿vale? Entonces, apretamos aquí las veces que queramos al día, ¿vale? No hace falta demasiado, pero sí apretar un poquito con ganas, ¿vale? Duele, pero luego alivia muchísimo. Y luego otra de las maneras que vas a hacer para liberar la tensión de aquí va a ser levantar la piel, ¿vale? Levantamos así la piel, estiramos hacia arriba, hacia adelante, hacia atrás. Suele estar la piel pegada en esta zona y duele un poco. Duele menos que apretar, así que te será más fácil en los dos lados. Vale, estoy haciendo este para que lo veas, pero en realidad hay que hacerlo en los dos lados, ¿vale? Y ya cuando veas que ya no duele nada de nada, dices, parece que ya no me duele nada en absoluto. Pues ya está bien sueltito y despegadito, ¿vale? Me parece que todavía duele un poquito. Bueno, apretar, soltar. Y básicamente eso. Si tenemos mucho bruxismo, nos va a repercutir a la zona cervical, ¿vale? A las vértebras. Con lo cual siempre conviene darnos un masaje de vez en cuando, ¿vale? Si somos personas que vivimos bajo mucha tensión, bajo presión y tenemos esa sensación de apretar y tal, pues conviene que de vez en cuando soltemos la tensión cervical. Lo mejor es ir a un masajista, ¿vale? Y si te lo quieres hacer tú en casa, pues si quieres lo mismo, echas un poquito de esencia si tienes en casa o con aceite simplemente, o con las manos, me da igual. Y masajeas, ¿vale? Toda la zona del cuello hasta arriba, ¿de acuerdo? Hasta toda esta zona de aquí, hasta que toques el hueso del cráneo, ¿sí? Y básicamente eso, sobre todo el punto este de aquí, apretar y despegar, ¿vale? Con esos dos vas a notar que se libera muchísima tensión. Luego si quieres también puedes bajar un poquito y justo aquí, este músculo, notarás como pequeños saltitos, ¿vale? Clan, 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 clan. Esos son los nudos que tienes aquí en la mandíbula de apretar. Lo mismo, puedes masajear, ¿de acuerdo? Más importante es este, pero este también te va a venir muy bien. Pero una vez que sueltes este bien, vas a notar muchísimo, ¿vale? Espero que te sirva. Hasta luego.